nager. Mais elle était captive d'un rameau d'olivier. Elle tannait ses copines à longueur de journée, avec les Philippines et Saint-Germain-des-Prés. C'est bon Julie, arrête de nous les briser. Tu sais bien que notre vie finira dans un panier. On est né pour faire de l'huile d'olive. C'est comme ça, c'est la nature, et c'est bon avec les endives. Julie, la petite olive, n'entendait pas de cette oreille. Comme elle avait la verve vive, elle prit à partie le soleil. Où monsieur, vous tournez près de 24 heures par jour. Le monde, vous le connaissez, vous en avez déjà fait le tour. Moi, je suis prisonnière d'une grosse branche en bois. Dites-moi donc ce qui se passe sur Terre, s'il vous plaît, racontez-moi. C'est bon Julie, arrête de nous les briser. Tu sais bien que notre vie finira dans un saladier. On est né pour faire copine avec les endives. Le soleil lui, il s'en tape, il connaît rien à l'huile d'olive. Mais l'astre du jour par sa requête fut ému et lui dit rayonnant d'amour, je vais commencer au début. Au bout d'une dizaine de mois finissait le préambule, le Big Bang et tous ces trucs-là, la naissance des premières cellules. Et Julie l'écoutait, passionnée, attentive, ouvrant grand ses oreilles pour n'en pas perdre un mot. Mais hélas, la vendange tardive des olives coupa l'entretien avec tout le rameau. Cette fois, Julie, c'est terminé. Allez, monte dans le camion qui nous emmène chez Puget. T'étais né pour faire de l'huile d'olive. Maintenant, tu fermes ta gueule et tu dis bonjour aux endives. Mais Julie ignorait que le soleil, ce gros bavard, de la lumière l'avait gavé pendant qu'il contait des histoires. Et arrivé au pressoir, le propriétaire agricole eut besoin d'une chaise pour s'asseoir et s'écria la bestiole. Crénom de nom, depuis du jour j'hallucine. Par les baloches du connu, j'ai dû abuser du litron. Cette olive, on dirait que c'est la couille de Godzilla. Va m'en falloir des endives pour me contenter de cette bête-là. Et Julie, que la joie inonde grâce au miracle de la nature, s'est tapé quatre tours du monde dans les salons de l'agriculture. Dans les salons, dans les salons, dans les salons, l'agriculture.